Hais nyob zoo, hnub no peb tuaj hlais nplej na. Pem no. Nplej siav tiag tiag. Coob coob, coob coob ces hnub no seb peb hlais puas tag. Hlais tag nrho phab no puag tod. Hlais tag nrho phab no puag tod. Hnub no ntuj los los nag, los los nag tab sis mas maj maj hlais nplej ces tuaj hlais nplej. Qaib os, qaib os coob coob nej puas pom na? Niam hlob, qaib coob, qaib os coob mus no ntev twg ua su mas ntuj. Ub, lawv cov nplej siav tiag tiag. Nplej siav siav na, hnub no peb tuaj hlais nplej. Tuaj hlais coob coob kawg li. Nplej siav tiag li os, koj cov nplej no, cov nplej no qaug tag. No puag tod, hnub no peb hlais phab no puag tod. Cov tsuag mas thiab. Nej puas pom puag tom no? Leej twg khoom ces tuaj nrog peb hlais na, tseem yuav hlais ntau hnub thiaj li tag na. Ua nplej siav dhau lawm, mov nplej tshiab os, nplej siav tiag tiag li os. Nplej siav tiag tiag li os. Lawm. Nej cov mus nyob hauv nroog ces ntshe nej yuav tsis nco qab hlais nplej lawm. Tab sis peb cov nyob toj siab ces peb tseem nco ntsoov hlais nplej na. Los na, nrog peb hlais nplej os. No no thiab, no kawg li no no. Ntxawm hlais ob teg nplej no saib. Tuaj, twb tsis pom kuv ntsej muag li es. Pom mas. Hlais nplej, hnub no peb tuaj hlais nplej mas los los nag mas lom zem tiag tiag li os, hnav tsho tiv nag xwb os. Ib chim thaij tso duab xa rau kuv ho. Yog thaij xwb mas nplej koj tseem laib thaij nas kuv. Ces kuv tsis nco qab nqa kuv lub xov tooj tuaj thiab na. Yog koj a. Kuv twb tias kuv yuav nqa tab sis tias los los nag lawm, xam no kuv tseem tsis nqa. Kuv nqa, kuv yeej nqa tas li sis kuv ntim kiag hnab. Hnab yas. Kuv yeej ntim hnab tab sis mas kuv daws kev, ib chim kuv yuav mus lob zaub nyuj, mus lob ub lob no thiab no ces. Hlais li no, vib thi hlais nplej. Hlais tau ces ho muab khi. Me kuv thaij kom txog 5 nas this. Tus no yog tus tuaj thaij peb hlais nplej xwb tsis yog tuaj hlais nplej. No, kuv yog nom. Nom tuaj thaij hlais nplej xwb na. Tsis yog nom, kuv yog qhev, qhev thaij. Lawv tias kuv yog mws koob. Coob coob hnub no, ntxim lom zem kawg. No peb tsawg leej? Plaub, rau, yim, 10, 13 leeg, 13 leeg tiag. Qaib muab nplej noj tas lawm, tuaj qaib ua su thiaj tsim nyog qaib noj nplej na me na. Ua cov niag qaib yuag yuag ntshe. Noj qhua tua qaib thiab. Ces qaug tag npaum yog niam hlob yog. Kua txob, kua txob ntsuab xiab, xim tej lub tej lub. Saum no yog cov txiv maj phuv. Los cov nej cov maj phuv txi luaj los. Es kuv tsis thaij, thaij kom ua, lawv maj phuv loj tiag tiag li os, poob rau hauv av no. Niam hlob nws poob nws los, niam hlob nws poob nws los yog nej muab nplawm. Ua, poob no tshaj plaws pom qab ziab. Ib pliag kuv yuav noj ib qho ntag. No txi ncw kawg li os. Ob peb tsob los tshuav ob peb tsob nyob puag tod thiab. Ua, txi pawg lug xwb na. Txi ncw hna xwb. Nej saib hauv av na poob pawg lug no, muaj tsob tod haj poob ntau, ntau tsob kawg. Ob plaub tsib. Thaij os. Maj phuv, ntxim ntxim qab ib pliag yuav tau noj lawm. Ntsib nej no xwb os, ib pliag mas ntsib nej dua na, kuv yuav mus hlais nplej thiab.